ydy Linda Brown. A dyma fy merch Karen. Ac efo'n gilydd, da ni'n rhedeg yr unig gwmni sy'n cynnig lookalikes o celebs Cymreig. Felly, os da chi'n chwilio am debygiwr o'r seren arbennig na ar gyfer eich digwyddiad, cysylltwch â ni yn Bryn Spitz. Mae hi'n wythnos newydd ym Mharc Busnes Aberpwll ger Bangor. Safle sy'n gartref i gwmnïau bach o bob math. Ac un o'i denantiaid mwyaf llwyddiannus ydy Linda Brown o gwmni Lookalikes yr un Spitz. Dear Crown Prince, I am very sorry to hear about the trouble with your father's inheritance. Oh, mae'n le lyflu weithio yna fo. Pawb yn glen yma, a pawb yn tynnu mlaen yn dda fo'i gilydd, de. Anyway, I'll see what I can do. Give my love to the rest of the Nigerian royal family. A mae yna wastad digon o bobl yn galw i mewn i ddeud helo. O'n i methu ffeindio siwgr, Aunty Linda. O, beth ydy na hon yn pen draw sydd i ddarfod o. Fe di gadael i'n byd allan yn lle yma. Mae'n nhw pa bledi ganets. A chdi, Tami. Fi di Catrin Doyle, dwi'n 42 o Tregarth, a dwi'n un Spitz a Tanni Grey Thompson. Mae'r farwnes Tanni Grey Thompson yn cael ei ystyried yn un o athletwyr pwysicaf Cymru ac wedi ennill llu o fedalau aur i Brydain yn y gemau Paralympaidd. Ac ym mhentre Tregarth ger Bethesda, tydi i lookalike hi Catrin ddim yn ddiethyr i ennill ambell i wobr i hun chwaith. O ia, honna, fesu. Steddfod Llanrwst, estalwm, parti gydadrodd o dan ddeuddags, di. Mae hwnna'n cael pride o ples gyda fi hwnna, de. A'r cyfnod yma o gystadlu eisteddfodol, bu'n gyfrifol am i Catrin ddilyn gyrfa fel dwbl i'r athletwraig enwog. Wel, Aunty Linda oedd yn dysgu ni, ac oedd hi'n gweld bob un o'n ni'n debyg i rywun. A felly doedd o'n surprise i fi pan nath hi ofyn tha fi fod yn tanni, de. O, yes, dwi'n anghofio. Mae'r ffaith i tanni lanio yn swyddfa'r un Spitz ar ei ffordd adre o apwyntiad cynnar yn esgus perffaith i Linda hel atgofion am yr hen ddyddiau. O, mae o, lwch. O, Betty George. Dim di newid dim. Angharad Mair. A na hi tanni yn fanna, lwch. A Karen hi, de. O, a sbiwch llun o'r ddwy fyma. Yn Switzerland. Chod. Dipyn o ffrindiau dydach. A si oedd hi'n trio dod i fewn efo ni, criws di, ond e beth hot o ddys di. Karen cachu cyrainj oedd ni'n galw hi, de. Y dramadda Calcec, da. Och, ond yn stoc yn dod anod ti, dyri. Hiya, IT Solutions. Da chi wedi bod yn cael unrhyw traffath efo'ch cyfriadur chi? O, godwn im. Pam? Yr hogia fyny grisia sydd wedi ffonio. Da ni'n gwybod beth y boi'n siarad amdan. Rhyw gwbl di gwb cyfrifiadurol. Reit. Wel, isi rioed mor dyn o'r blaen. Be oedd hwnna eto? Trojan yn y route directory. Da chi wedi cael unrhyw e-mails ryfedd o gwbl? Dim i mi fod yn gwybod, de. Gwytio bach. Ges i'n gyn Kevin Roberts, ond gofyn sydd wedi gadael ei dryncs nofio yma. Wedi gweld hwnna braidd yn od, de. Ti'n meddwl na hynna, dio? Na, sy'n ni'n meddwl. Ymdrechion gorau Linda i ddatgelu gwraidd y broblem, mae gofyn mynd ar ddau gyfrifiadur i ffwrdd i'w trwsio. Mynd â nhw? Wel ie, os mae yna virus ar y system, fydd o'n creu denial access i'r lle i gyd. Da chi'n mis un yna? Ac oes? Wel na. Wrth i Linda straffaglu efo'r byd gyfrifiadurol. Y tu allan, mae Karen wedi cyrraedd. A hynny, mewn hwyliau go dda. Tosh. O, dwi'n gwybod. Dwi'n mopio. O, mae 60 quid yn lot i dalu am falet, de, ond ti'n gwybod be? Mae werth bob ceiniog. Ond gadw o fel indi job, wan, de. Dwi'n mopio, de. Ti eisiau'r ecel na? Na, am rili. O, pasio i ma, te. Oh, waste not once, de. He? Goi, mae'n nôl!
Mae Linda yn gwybod yn well na chael ei dal a'i thraed I fyny gan Karen. Hei, Mam! Ai, Car! Dy panad! O, ia, please, wedi stopio trwy bora, le. O, mae gen I fyg yma ma, le. O, mae'n Harry fatha newydd, cofio. Hei, Karen, sy'n neud panad? Catrin Doyle. Fedrai'n dioddar o Canada. Sgynnoch chi'n syniad faint mae honna di mwlio fi dros y blynyddoedd? Di deud rhywbeth am Geraint? Mae wedi, do. Do. Dy fanna di fanna, Li. Diolch ti, Car. O, ti werth y byd, diolch. Car yn bleisio, lle. Yndi, gret, diolch. Just yn mynd â mi nas, di. Pam ti hwn dod on, Mam? Mam, lle mae'n computer I? Mae yna trwdian yn efo mynd ar dyn. Pa ddyn? Y dyn ath at y computer di ffwr I drwsio. A dyn ath o'i fi hefyd, li. Ti'n siarad eitha fi bod chdi di rhaid yn computers ni I ryw foi random. Oedd o'n edrych yn genuine I mi. Arglwydd, sut dwi wybod sy'n mae dyn computer I fod I edrych fatha? Oce, diolch. Nhw ar ei ffordd drosodd I gymryd statement fan, oce? Sut fes di mor wirion, Mam? Dwi newydd feddwl, wan. Mae'r bookings I gyd ar yng nghyfrifiadur I, dydyn? I am fagged, dwi'n meddwl. Da chdi gweld y system cyfnodi, Mam? Sa psychiatrist yn cael field de efo sy'n mae bren y ddynas na'n gweithio. O, diolch yn anodd na chdi, Karen. Mae lookalike tsunami fod yn ysbyty fan ar y 29th. Ta di Ifan tsunami fod yn hospital diwan mis, da. Ewa, diolch och, anyway. Rargom mawr, fydd y computers yn ôl ben hynny. Mam, tydi'r computers ddim yn dod yn ei halls di cyw. Anyway, be di hwn yn fanna? O, mae hynna'n obvious. Mae cyffin I fod yn oriel mostyn Llandudno heddiw ma. Ar go iwsiad y ben, Karen bach. Pam I dim iwsiad y ben, di? Diolch, Karen, ti'n cholli. Cyfrifiadur I rwy'n ti'n mynd abod. Rydyn ni'n gorau gwneud stangs. Si, mae'n hawdd dwi'n iawn I fyny chi. Karen, nid mynd ymlaen ac ymlaen yma peth. What's done is done. Rydyn nôl, rhaid I fynd ymlaen. Reit, y mhroblem I ydi, sut da ni'n cael cyffin i'r job? O, mae broblem I fi fyd, cos os chdi di sgwennu fo ar ddarn o bapur call yn lle darn bits yma, sa chdi di reid faint o gloch, illa? Oedden nhw £300, Karen. Yli, dwi'n eisiau'n byd I wneud efo cyffin iawn. O'r arco, fe rhaid I rwy'n mynd efo'i job, does, Ie, Karen? fod i ddim yn fi, achos dwi'n ei gael llnau yng nghar, a mae'r boi yn, mae'n ffiad, mam. O, beth rai I ddim mynd, dwi'n disgwyl o plisman yma'n siarad efo fi. Rhaid o'n Llandudno, di o, dim ond o land o grot. Yw, Llandudno, gyda'r ei lift adra I garth I mi ar ffordd, li. O, dyna neis, oedd ar ein amser. Ogla neis yma, Karen. Frank Pist i'r enw. Dwi'n tua 64 a dwi'n rhaid spit a Cyffin Williams. Heb os, roedd Sir Cyffin Williams yn un o'n artistiaid mwyaf blaenllaw, gyda'i beintiadau yn hongian yn rhai o'r ielau mwyaf y byd. A phobl yn barod I dalu degau o filoedd I fod yn berchen ar Cyffin. Ond yn anffodus, tydi stori ei lookalike ddim cweit mor llwyddiannus. Television on to, wel, bystati ni, a dwi'n mynd o'na. A dwi'n eira I Ceia. A oes I o'r I lec, a naig de. Ac clogs, a iogurt, dallan. O'r gafon ni Edmund yn Clebra, de. A wedyn o'n ddim pwff efo cyngor, Ond gyda help asiantiaeth Rhyn Spit, mae Frank mewn lle dipyn gwell erbyn heddiw. Pwy ti fod ta? Wel, Gwynfryn. Rubbish.
Tanni Grey Thompson, di de. O reit. Tanni Grey Thompson, ia? Rubbish. Ydy di droi am tregarth efo mas di, Karen? Dwi'n gwybod, ond mae rhaid i fynd â cyffin i job gynta, oce? Dod â gar i Lisa. Yn ôl yn swyddfa'r un sbit, mae'r heddlu wedi cyrraedd ar drywydd y cyfrifiaduron coll. Wel, oedd gyda fo drwydd ta Nigel Owens. Reit. Gawn ni alw allan i adeilad Sallen i Fangor ar mhanner awr wedi 10 ar fora 15fad yn dilyn lladrad honedig. Wedi cyrraedd, y das gyntaf o sefydlu'n union sawl person oedd yn gysylltiedig ar digwyddiad. Felly o'na 4 honyn nhw, dwi'n iawn? Nac i un. Ond mae gen i Nigel Owens, Hugh Fash, Sarah Elgan a Hughes o'ma. Arglwydd mawr, cheekbones fel Hugh Fash di si. Ti'n gwrando ar rhywbeth dwi ddeud, dwad? Cheekbones, Hugh Fash. Ga hyn yn glir yma ta. 1 person a 2 computer. Ia, na chdi, un fi ac un Karen. A Karen di'r ferch. Ia, mae'n mynd i'n ôl y munud, li. Mae di mynd i ddilifrio cyffin i gwsmar. Braf ar reid ydi. Dim pawb sy'n mynd i fforddio cyffin ac i. Ti yn dall na dim cyffin go iawn, dio. Dyna pryd dath i'n sylw bod yna fwy i'r achos yma ac o'n i wedi ystyried. Felly mae'r ferch ar ei ffordd i ddamno'n cyffin ffec. Yndi na chi. Ti yw sydd yn cael unrhyw un o'r artistiaid yma. Augustus John, Iwan Bala, you name them. A maen nhw i gyd yr eiffig. Wel, ydi siwr ddew. Ydy'r plismin yn mynd mwy thig bob blwyddyn, dwch. A meddyliwch bod o'n meddwl bod ni'n wedi cael yr Augustus John go iawn. Mae'r di di marw ers blynyddoedd, siwr. Dad, da chi'n gwybod yr art fraud na da ni wedi bod yn treu gracio? Dwi'n meddwl mod i wedi cael lead. Yn yr ail ran, a ddaw Linda o hyd i'r lleidr. Who stole the computers? A beth yn union ydy diddordeb yr heddlu yn symudiadau Karen a Cyffin? Lle mae'n computer i? Mae diflaniad cyfrifiaduron o swyddfa yn golygu cryn ddryswch ynglyn â lle mae Cyffin Williams i fod. Tra bod Tanni Grey yn dechrau difaru gofyn am lifft adre gen i hen bartner cydadrodd. Felly mae'r ferch ar ei ffordd i ddamno'n cyffin ffec. Felly, ar y cyfan, diwrnod cyffredin arall yn yr un sbit. Erbyn hyn, mae Karen, Cyffin a Tanni wedi cyrraedd oriel Mostyn yn Llandudno. Sa'n lle barcio fa ma wan to. Dim isio parcio. Sgwffio nhw. Cyffin i fi gael meddwl, wir ddew. Parcio'n lle disabled am fanna, li. O, fe gwneud hynna, siwr? Iesu, fedri, sbia. Iwsia hwn. Dwi'n iwsia fo bob amser ma'n llun i anna fo, li. Ie, diolch yn ein go iawn. O, paid o bod yn efabu cyrraint iwsia fo. Di hwn ddim yn iawn, de. Dwi'm yn gwybod pam dwi dal i adael i'r hogan ar reoli mywyd i. Arthur, reverse, de. O, shush, wan. Come on, allan o'ch di. Come on, da ni'n hwyr. Come on. A gyda herio Tanni a mwydro Cyffin yn ddigon i yrru Karen yn benwan, allu ddim aros i olchi dwylo o'r meistr meddw. Ac yn ôl gyda car, mae presenoldeb Tanni Grey i weld yn enyn cryn ddiddordeb. Ond tu fewn, mae newyddion drwg. So you sure he's not supposed to be here now? Mae'n debyg nad ydy'r oriel yn gwybod dim am yr artist ansefydlog. Sorry. Ylwch. Dyma, dwch. Come on, quick. Dwi'n gwybod beth sy'n digwydd. Da ni'n fod y fama beth bynnag. Bloody hell. Fanna mae o'i fod. Dwi'n gwybod beth dwi'n sôn amdan, Karen. Mae'n deud efo yma, Cyffin, a maen nhw wedi talu amdano fo bob dim.
Oh, hold on. Oh, papur un lliw y fama li. Oriel caban mae o i fod. Does a fo i Bryn Refal rwan. Ac o brisias gyn ti'n trwy dydd. Sarge, dwi wedi cael y location. Caban Bryn Refal mae drop-off. Repeat, mae'r cyffin ffrod yn cael ei ddilifro i Bryn Refal. Gyn i deimlad bod hon yn joban fawr. I spied an old tramp walking down our street. Hei, be oedd y dyn yn neud gyna wan? Pa ddyn? O hwnna ddyn tynnu llun am Harry tu allan i'r oriel. O, so garantid bod o'n mynd i reportio fi neu rhywbeth. Am be, da? Wel, am barcio mewn lle anabal, de. Paid am mwydro, ni dioga. Chdi a dy batch. So I went down a fruit shop and bought him a pear. Di hwnna'n debygach iddo fo ta? Nac di! Ti'n dalt y peth na? O, dwi'm yn gwybod sy'n eilias gyn John Tosiak a'ch do. Oedd o gyn ti gynnad oedd. Yli. Reit, diolch yn spot on, ond mae'n close enough. Eiliau John Tosiak. Rwan stwffio fo fewn i'r peth ma. Dau funud ysach chdi sy'ch chdi'n troi efo yma wan, sti. Ke, dwi'n gafel mynd â chdi, a mae rai fi fynd awr i joban gynta, neu fydd am gwerth dim i neb na fydd. Oh, lovely Lord. Na chi 60 quid lawr draen efo na. Oedd yng Ngharu'n drewi dda brewery. Gyda cyffin yn dechrau meddwi a tymer tanni yn tanio, mae'r straen yn amlwg yn dechrau dangos ar Caren wrth iddi gyrraedd caban Bryn Refael. Reit, groswch chi'n fama wan, oce? Dwi'n gwneud siŵr na fama da ni fod. A gan i bod i bellach yn ofni iddi gael ei reportio am gam ddefnyddio bathodyn anabal, does ond gobeithio mae dyma fydd diwedd y daith. O, mae gen i cyffin yn caru chi. Dach chi fydd dod o fo fewn wan, lle? Cyffin? Ond, unwaith eto, mae Linda di chael hi'n rong. Ac mae'r triawd yn ôl ar y lôn. Yli ti am fynd â fi adra ta be? Iawn, a i chdi adra. Ia, blydi hw. Ac mae bron yn amhosib i'w O, fy niw. Felly, mae'r heddlu yn gofyn i'r cyhoedd fod yn wyliadwrus. Os da ddim yn digwydd. Yn cynnig gwerthu darn o waith am bris anarferol o'r resymol. Na, ci mae hwn fwy fatha Tw Morris. Ar go geistio'n iawn gyna. Rha'r god, tria trwy Glyn Wise eto. Fatha hwnna, li. Ar glwy mawr fo, di a ti ddim ar bastard! Be dwi di neud? Iosgo pas yr handcuffs yma. Anything you will say will be taken into consideration. Dwi wedi gwneud y gwaith yma am 7 blwyddyn rwan, a dwi erioed wedi cael yn tacio ar y job o blaen. Mae'r dynas yn nuts. Wel, ia, ddo'n gan gymeriad hawdd i wneud, oedd. Ond dditi Siina di mynd â nhw oma i drwsio ddo, do? Gyda dirgelwch y cyfrifiaduron wedi ei ddatrys, mae modd ateb y cwestiwn mawr arall. Ble mae tebygwr Cyffin Williams i fod? Ti'n siŵr ti'n siŵr presio charges? Na, dwi'n iawn, sy'n just gad o. O, ia, siwr ddew. Nhw sy isio cyffin. Mostyn Arms? Ia, Mostyn Arms, Bangor, Sarge. Ia, Mostyn Arms. Mae yna rhyw artcast neu rhywbeth yn cyfarfod yna. O, ffwc, de. A gyda thrafferthion y dydd i gyd tu ôl iddi, mae gan Linda eiliad i glirio chydig ar y llanast. Be ddiaw di cael banjor? Iawn te ferchaid. Wel, yn eisiau merchaid cael y profiad o beintio yn steil Cyffin Williams yn arbennig hunan bortreadau. Felly, dyma feddwl, pam ddim, cael look-alike o'r dyn hun i fodelu. Mae clwb arlunio Bangor yn cwrdd yn wythnosol yn hafarn y Mostyn Arms ym Mangor, dan oruchwyliaeth i tiwtor Dafydd Hughes. Fel nath ni wrth ystwytha. Fel gwyddoch chi, mae gennym ni rhywun arbennig iawn yn dod yma i fodelu heno. Felly, os newch chi ystyn eich brwsys eich paents yn barod. O,
Don't cry for me. O, haia, chi sy'n trefnu? Ia, Karen, ia. O, ia. Neis i'ch cyfarfod chi. O, chi hefyd. O, dwi'n nabod y gŵr yma. Sut ydych chi? Rhys bit ydi. O, yndi. Frank Piss. A.K.A. Cathy Williams. O, ia. Reit yn... Wel, fan hyn oedd yn meddwl eich cael chi'n bwso ar hwnna. O, isio fi slai'n llawr, da chi? Wel, yn llonydd, de. Fes ydych chi ddal hwnna'n llonydd fel la. Felly, ychydig yn hwyrach na'r disgwyl, mae'r dosbarth yn cael mynd ati i beintio portread o'i harwr. Hwn di'r ochr gorau ni, de. A gyda'r artistiaid i'w gweld yn fodlon, gall Karen ymlacio o'r diwedd. Be? Ti'n mynd â fi adra, ta be? Oedd o moch gen i erbyn pwynt yna, o'n i just mor falch bod yr hynllan a drosodd. Iawn, ta ferchaid, gafon ni frec bach fan hyn, ia. Dwi'n siŵr os Mr Williams yma'n licio rhyw 2 funud bach. O, ia. Leia, mae'r boi'n saff am wna wan, dwi ddim yn lot o ddrwg a fan yr awrys am ddweud. Karen Brown? Hi, Yeah. we'd like to speak to you about forgery. Oh, I admit to everything, okay? I really don't understand why I did it, and I've never done anything like this ever before. I don't know what came over me, and Okay. I'm so sorry. Well, it's very good that you've admitted to everything. Yeah. Where exactly is this coffin now? There, in there. But I realised that it was fake. In there now? Yeah. But, you know, I know it's illegal, fake photos and everything like that, but I had, you know, well, I had to do it. I didn't have much choice, you know, because, well, my mum... So sorry, I've never done anything like this. I've never broken the law. Never in my life. We'll sort it out at the station. Sarge, I think it's much bigger than we thought. Dim ond wrth i WPC Hughes mynd i chwilio am gwaith celf, daeth i'r amlwg bod ni'n delio â cylch soffistigedig o art fraudsters. Oedd yn cael ei redag o barc busnes tu allan i Fangor. Excuse me, dach chi'n mynd heibio Tregarth bai ni chance ydach? Na. O, dach chi'n mynd â fi yna anyway. Na, dim taxi service, da ni. Dim yn da, dwi'n sbleio'r ffecs ma sy'n gamleniad a... Pa mae o'n wrong all of a sudden? Siarada ni amdano fel awr yn y station, ia? Eich pen.